kvöldið og velkomin í þáttinn Hestafréttir. Þetta fyrsti þáttur af mörgum og við munum vera hérna klukkan 8 á miðvikudögum. En í dag ætlum við að taka saman ég og Palli hérna Hólmars, tamningamaður og reykjennari. Sýnis hot frá Íslandsmóti og Rússlandsferð sem var farið 2007. En fyrst ætlum við að byrja á 150 metra skeiði frá Íslandsmótinu, Palli. Þú ætlar að leiða mig gegnum það. Já, þarna erum við vandalega að sjá horkeppni skeiði og við erum að horfa á Hinrik Bragason hérna á hestunum nær og sem átti gríða gott start og góðan sprett. Hann hljópjá viðari. Hljópjá viðari. Þarna erum við svo verið að ræði tíma. Þarna Teitur Árnason. Þarna Teitur Árna, ungi knabbin okkar sem erum eitt að keppa út í Sviss núna. Já. Og á feikna sterkum hesti Veigari og landaði þarna þessu móti í Íslandsmeistaratitli og var að verja þann titil. Já, ok. Og stóð sig mjög glæsilega. Og þannig erum við komin á... Hvaða hestur þetta rauði hesturinn? Þannig fór þetta aðeins og hratt fram hjá mér. Já, þeir fóru svo hratt. Þeir fóru svolítið hratt. Þannig sem þeirra Sigurbjörn Bálason og ég... Óvanalegt að líka ekki hjá honum, en yfir eitt vel útferðir og flottir sprettir hjá honum. Já, hann reynslubolti. Reynslubolti, klárin farin að eldast. Já, en þannig sé ekki matt. Þannig sé ekki matt með unga skeiðrissu, held ég. En hérna eru komin aftur á dindað, þarna liggur hann. Þarna liggur svo gamli, hann vildi ekki tveir sprettir í röð hjá Sigurbjörni sem að fara fórgörðum. Nei, en hérna, hann Teitur sigraði 150 metra skeiðið. Já, sem frábært, hann að keppa hann upp fyrir sig og að verja titilin, íslensmesta titilin í þessari grein frá því fyrra. Já, og hann búin að mjög segur í skeiðgreinum og já, í fimmgang. Og með þennan hest vegar frá Varmaleik og eiga mjög farsælan fyril. Já. Og öðruglega eftir að halda áfram með hann og gera fleiri góða hluti. En hvað fyrst eins og núna var þarna að vera að reyna að taka þennan aftari niður á Já. Geir? Svolítið gróflegar svona niðurtökustundum sem að sér, en Já. Sem er að skjóta hesturinn svona... Já, þetta er aðeins búið að vera í umræðinni núna, við erum búin að fylgja svolítið með þessu sjálfur á kappreiðum að við verðum að geta eitthvað dálítið með reiðmennskuna, sérstaklega í skeiðgreinunum, það verður oft hiti í mönnum og þetta er spenna og svarandi götunum. Já. En það má vel, nauðsynlegt að skoða þetta vel. Það er bara leið náttúrulega að kíkja á 250 metra skeið. Já. Þar gerðu smá, hérna, ja, Sigurbjörn Bárason sigraði. Mm-hmm. Og við sjáum hvernig það fór hann í heldina. Þetta sjáum við Metti hérna nær okkur á 1000 frá Hólum, síðist mér. Já, hún endaði önnur eða ekki. Allir skeiðsniði og allir reymerska. Þannig Sigurbjörn kominn á Flosa. Já, Íslandsmeistarinn sjálfur. Og þeim Mólotta. En Siggi... Sig, hann hérna á stökki, það ekki búið að ganga nú vel hjá honum í sumar. Það búið að vera aðeins brjóðsótt með þennan hest. Hann nú búin að vera sviss honum í nokkra keppnisgreinar, skeiðgreinar yfir í B-flokk og fleira og það spurning hvað hesturinn nær. En sjáðu núna, ég verður að stoppa þið, þetta er alveg skelfild að sjá einvaldin, sérðu hvernig hann rífur í hann löngu eftir að niðurtaka var... Já, þetta er náttúrulega svona vont fyrir mann að vera að horfa á þetta, En þetta er því miður stundu svona og hjá okkur sjálfum og að maður verður svona að líti í eigin barm og já, já. Taka til heima hjá sér. En auðvitað á þetta ekkert að sjást í kappriðum, við eigum að vanda okkur. Já. Hérna komið að Íslandsmeistararnum í 100 metra skeiði, hún er núna komin til Sviss. Já, hestur frá Hólum. Já, þarna er... Þetta er svaka skeiði. Skeiðar þarna er fallegu sniði, ánátaka og jafnvægi. Og það þarf að horfa mikið í þetta í kappriðunum því að það er mjög auðvelt að missa þetta úr böndunum. Já, Siggi er enn á hlaupum. Já, Siggi er bara þannig keppnismaður, hann kemur bara næst og vinnur okkur þess vegna, sko. Já, nokkuð. Þó að hlaupi eitt móti á honum. Hann er ótrúlegur. En þannig er Íslandsmeistarinn sjálfur. Í 150 metra heiki, er þetta ekki? Jó, hann er teitur með nýjan skeiðhest hjá sér sem að hann var aðeins að ríða í hringvallagreinum og vildi svo fara spýta dálítið í. Prófa hann í 250. Hann hefur verið að byrja svona, setja ágæta tíma á. Já. Og lofandi hestur hjá honum í þessum greinum. Já. Svo er það gamla, þetta er svona eins og 1950 hestur, Óðinn frá... Já, Jóhann Valdimarsson á Óðni, Óttursinninum. Já, þetta er nú ekki Jói sjálfur, þetta er...
þetta er hann Daníel Ingi. Já, mér fannst bara Daníel vera kominn í sama snið og Jói. Hesturinn skapar það. Ótrúlegur hestur. Já, farsæll. Já, þá erum við komið af svo kallað hérna slagtömmatölti sem hann oft kallað einhverjum öðrum nöfnum. En þetta er frábær kemniskeið. Já. Farvarsandi og Siggi Sigur mættur þarna á brúna. Já, með hörð frá Eskiholti. Var einmitt að ríða sig í úrslita á heimsleikunum á honum. Út í sís núna. Já. Og búinn að vera held ég annar eða Íslandsmeistar á honum áður. Já. Og þetta er mjög vaxandi grein. Þetta er gríðalega skemmtileg keppnisgrein. Já, þetta sýnir svona eðlist. Já, þetta sýnir ákveðna þjálfun og ákveðin vinnubrögð og hefur oft verið vanmetinn og þeir sem geta ekki riðið almennilega, þeir setja oft út á þetta. Já, nákvæmlega. Það er nú bara þannig. Eða ekki nógu góðan hest í þetta. Eða ekki nógu góðan hest í þetta og leggja ekki uppur í hesturinn sér sjálfbyrjandi sem að þarf að vera, sko. Já. Og þannig að þetta er þrír þættir þarna, hægtöld, frjálsraði og svo í slakan taum. Hérna er ung stúlka, Mísa, hún búin að vera hólakennari, þetta vaxandi reymaður. Eftir Mísa Bertus. Já. Já, hún einmitt verið að vinna hjá Sigga Sig. Já. Og hefur verið að koma fram með fullt af góðum hrossum. Og þarna sjáum við Eyjólf Þorsteinsson sem búin að vera svona vekja mikla athygli fyrir góðan árangur, ekki bara á einum hesti. Nei, hann búin að vera svona orðaður við landsliði allan vetur. Já, búin að vera ansi heitur með góðan hest, Ögra frá Baldursaga. Já. Og þarna hann með hrissu sem heitir Óskar Þingnesi sem að... Frábær hrissa. Já, glæsilegt þarna, engin ekkert taumsamband og glæsilegt og fasmikið töl. En Siggi hafði betur. Já, þetta er skemmtileg grein. En hérna, þannig að sjáum við að byggja hvernig. Þannig Siggi voru alveg slagur eins og heima bara á afleggjaranum. Þjóðlega. En nú komið að fjórgang, þar sem að hérna var hörku spennandi keppni. Já, þetta var nú beðið eftir Snorradal með Oddfrá Kolsvelli. Hann var búin að ríða sig inn í landsliðið fyrir sumar. Og hann var bara að standa vel undir væntingum þarna á mótinu. Já, hérna og kemur hann í brautina. Hérna kemur hann og er núna svona að fara í slaginn út í Sviss í þessum töluðu. Já. En hann náði að hampa titlinum með glæsibrá og þarna sjáum við gólu frá Þjórsabakka, Andaradóttir, unga glæsirhissu. Hún er að gera það gott hjá Lenu Silenski. Mm-hmm. Og þarna sínst mér að Hinrik Bragason með efnilegan stóðhest á uppleiði Náttar frá Þorlóksstöðum, stór og mikill hestur. Nú að gera fína hluti, þarna Snorri aftur á honum Oddi frá Kolsvelli. Er þetta ekki alveg, hérna, svona, kann þetta því að taka heimsmeistaramótið? Jó, hann er alveg með gangtegunda materiál til þess að takast á við á þessa kappa úti, en eins og að kannski við erum með svolítið reynslu lítinn hest, þar að segja, í keppnistíma, mm-hmm. með að við kannski marga af þessum klárum úti, en þeim mun kannski hunglaðar í knappa, vonandi. En nú sjáum við stökk eins og í þessum hesti, Kaldalóns, þetta er svakalega flott stökk. Stekku vel upp vatan og... Alla gangtegundir í þessum þurfa að vera góður til þess að... Þarna er einfalt vægi og það má engin gangtegund vera síður í fjórgangnum. Þarna sjáum við gríðalega gott jafnvægi og hægu stökki hjá henni Metti og Happadís. Óbúðslega góðu þjálfari. Þarna er Oddur Rattur. Einmitt, hún endaði í öðru sæti á eftir honum Snorra Dahl. Já. Og var svona að við að vinna, að maður skildist svona af öllum. Já, það hefði svo sem alveg... En yfirferða tveltið, það var að eða líka svolítið fyrir henni. Já, það er mikið fars á Oddi hjá Snorra og það er að gera sig vel og kannski ekki alveg... Sér það, hún er ekki fara nú mikið áfram, hún er að hoppa og skoppa. Já, þetta vantar hreinlega aðeins meiri ferð. Núna þurfum við að taka stutt auglýsingahlé og eftir auglýsingar förum við í fimmganginn. Verið velkominn í Ólafsfjörð. Gönguferðir á Tröllaskaga, Hraundalabjarg og í Héðinsfjörð. Brimnes Hótel og Bjálkahús, brimnes.is, sími 466 2400. Það besta er aldrei of gott. Góðar úrlausnir byggjast á faglegri þekkingu og vönduðum búnaði. Danfoss HF, Skútuvogi 6, sími 510-4100. Það er ekkert yndislegra en morgunverður í París. Nema þá kannski hádegis og kvöldverður. Hugurinn berði aðeins hálfa leið. Æslandir. Frístundasvæði Hvammsvík í Kjósasýslu hefur opnað nýju og hefur aldrei verið ævintýralegra. Nánari upplýsingar í síma 566 7023
eða á hvamsig.is. Tilveran er undarleg, við erum hér og nú. Æsku blóm í aldin garði, tímum ég og þú. Sýningarkerfi fyrir öll tilefni, alla lausni sýningarkerfa hjá okkur, prentum, græjum, gerum. Samskipti síðumála fjögur. Strandveiðimenn, tryggið hámars gæði aflans með viðurkenndum kerum og línubölum, framleitum að borgarplasti, völutek 31 Mosfellsbæ, sem er 561-2211. Sumardagskrá INN er leiftrandi fjörug, fjölbreytt, skemmtileg, fróðleg, umdeild með púlsin á þjóðlífinu alla daga og ekkert sumafrí, þegar þjóðin stendur á öndinni. Við eldum íslenskt, Gaui litlir í vambar stríði en Ingvar á salatbarnum, eldar fyrir hann ódýrt, gott og grennandi, Fritz og félagar elska matinn og lífið, Hrafninn krunkar kátur, Árni og Snorri fljúga landshorn á milli með flugfélagi Íslands, Guðríður gæðir okkur græðlings ástríðu, Tvíburasysturnar Raggi og Marta taka neytenda á borgarmálapúls, Kolbrún Baldurs sálgreinir þjóðina og Akim sér um nýbúamál, Jón Kristinn á tveggjamanna tal við Gunnar Dahl og Óla á Hrauni talar við Þingmann og annan. Þetta er INN, alíslensk sjónvarstöð, frjáls og óhá, í allra þágu, allt land. Frelsi, fimm vinir og hálfkerfi og 0 krónur innan kerfis. Ekki sættaði við neitt minna. Lifiðu núna. Vodafone. Hérna í hestafréttir, hjá mér Páll Hólmarsson, stórknappi og kennari og fyrir landsliðsmaður. Við ætlum að hérna kíkja núna Palli á fimmganginn. Já. Það var alvöru keppni þar, þar sem að Tóth frá Ólafsbergi og Daniel Sigurðu. Já, þetta fimmgangurinn í ári. Og það var engin smá kandidatar sem að keppti þarna. Gríðarlega sterkur fimmgangurinn í ári og þarna nýr hestur hjá Daniel búin að vera reyndar á kynbótabrautinni og búin að heldur betur fara í hæstu hæðir bara strax. Já. Og þarna voru einhver smá hestar, þetta hestur undan Sæ frá Bakkakoti þarna sjáum við Æsu frá Flekkudal og Sigga Sig. Já, hann búinn að vera að keyra svolítið á þessari meri í vetur, meistaradeildina eða. Já, hún var í 12 keppnum hjá honum áður og svo farin að gera það gott í fimm gang. Já, óbúrlega hrissa. Já, mikið hrissa sem að kannski eftir að slípast enn meira til upp á svona að taka þetta, sem hún segir. En hann hérna... Hann Eyjólfur. Já, með Þóra. Já, þetta hestur sem að, sko, búinn að vera, eins og segja, banka á landsliðsdyrnar. Já. Og máttur frá Torfanesi, hérna. Þetta máttur, já. Þetta hestur sem einvaldurum valdi í liðið og hann reiði sig út úr, held ég, heimsmeistaramótið um dag með 5.37 í aðalengun. Já. Sem að var frekar dapurt, en þetta svolítið deilt hver átt að hafa farið í valið. Já, þetta náttúrulega gríðaleg vonbrigði og eitthvað hlýtur að hafa komið upp á, en menn hljóta að setja eitthvað spurningamerki við reynslu hersins Já, í landsliði og hugsanlega knappans en ég þekki hann ekki nógu vel en þannig sé. Nei. En þetta er það mikil pressa að keppa á svona mótum úti að
að það er spurning hvort að þessi hestur og eða þetta par hafi verið að fara hreinlega bara á snemma. Já, það er rosalegt. En þessi hestur er náttúrulega búin að sanna sig á fjórðungsmóti í gæðingakeppni. Já, sem en þetta er ekki sama keppni, þú sér hvernig stökki er í honum, hann er að ganga aftan. Já. Og er að svona, já, þú sem fámaður, hvernig finnst þér hann taka á því í beigjunum? Er hann ekki svona minka svilið og... Já, þarna vantar hann greinilega burð í gangtegundina, stökk og spurning hversu teknískur þessi hestur er til þess að fara í þennan harða slag. En hérna út í aðra sálma, við skulum ekki vera leiðileg bara. Nei, nei. En þarna var Daníel Jónsson tók fyrsta sprett, gekk vel hjá honum. En ég ætla að bæta við með mátt, hann náttúrulega fleiri greinar eftir og hann verður náttúrulega bara vonandi tví eldur í því já, úti. Já. Einmitt. En hérna hann kominn einmitt í breiðina, skeiðar flott hjá honum. Já, ég sá hann hest í sumar einmitt í gæðingakeppninni og fikk með góður hestur. En það er dugar ekki alltaf til. Nei, nei. Og þarna metti á að ég held einmitt. Hann tókst eftir því að Daniel, hann var eini sem að prófaði sem sagt, að reið skeiði á innri hring minni vellinum eins og út í hinsmestarmótum. Hann vildi nota það sem... Hann sem er að nota það sem æfingu. Já, æfingu fyrir. Já. Það var verið að nýta hann síðan, hann notaði ekki alla völlin og hræddur að skeiði var ekki lagi. Já. En hann, mér veist að vera flott hjá honum að gera þetta bara eins og... Ég held að hann hafi vitað það að honum vantaði að æfa þetta. Hann hafi með ungan hest og þetta brothætt. Já. Þó að þetta sé mikill gæðingur og hérna... Þá var hann aðeins svona sjálfsagt að kýtla með þetta í vor, hvort þetta yrði nú öruggt. Og sjálfsagt verið að bara vita hvað hann var að gera þarna. Já. Þessu að komum hann bara vel. Og það er Íslandsmeistarinn frá í fyrra, Birting frá Seló. Þessi hestu var alveg frábær í fyrra. Já. Það er búið að vera aðeins nökra með hann, hann var eins og hann væri eitthvað bólgin eða eitthvað. Já, ég veit ekki, ég hef nú ekki heyrt í vinnum mínum Sigga Matt, en eitthvað gekk hann ekki alveg heilt í skóar í sumar klárinn, en var feikna að byrjaði vorið vel og var nú svona næsta víst nokkuð öruggur landslýshestur, en svo var ekki að þessu sinni. Já. En endaði þarna þriði og var svona vaxandi aftur. Mm-hmm. Hérna... Ég sá að Dildi Barðar lág hérna sitt í sprettin en hann hljóp hjá honum fyrir sprettin og Sigurbjörn endaði annar á stakk með 7.57 en já. Daniel sýrði þetta með 7.88, svolítið örugglega. Svolítið örugglega, já. Stakkur náttúrulega þrautreindur hestur og hérna alltaf Mark, líka. Margbrotinn karakter eins og eigandinn. Já, eigandinn og knappinn sko. Já, já. Þetta er svakalegt tríó. Já, já. Þeir hérna þrír eru... óborganlegir. Já. Kári Stefánsson og Sigurbjörn Barðarson og Stakkur, þeir segja sjálfur. Og verða ómissandi. En hesturinn, hann virðist þér alltaf á uppleiðan Stakkur og þó honum takist eitthvað örlítið þarna í einu spretti þá sjálfsagt bætir hann upp annars staðar. Nákvæmlega, þetta er frábær hestur. En hérna, í þessu svona, þessu hringvelda greinum, þá er þetta rosa álag á hestana og hérna, þrír sprettir í úrslitum. Þetta er ekki smára, hestarnir þurfa að vera í topp þjálfun. Já, og við þurfum líka að forðast það að lenda í átökum og áflogum við á það sé þjálfun. En það er gaman að geta þess að Daníel Jónsson, hann stendur núna efstur, akkurat bara fyrir hálftíma síðan, þá var hann að ríða sig í fyrsta sæti. Já, og í enda smátölu, það gjöpa held ég. Hann rúllaði upp þeimgangnum út í... Út í Sviss, sem er náttúrulega frábæði forkeppnið þar að segja. Já. En næstu dóm fari í tölt og þar var engin annar, já, það var engin smá knappar og hestar. Það er einhver eftirminnilegustu tölt úslit bara sem enn tala bara lengi. Já. Það var fimmgangurinn og tölti, var svona kannski það sem að hann fann standa... Tumi mættur aftur til leiks, náttrafnir búin að vera alveg sko... Sjóðheitur. Já, og svo náttúrulega Siggi sig og hérna... Og Kjarnorka. Já. Jæja, þarna er náttrafnin. Þetta er náttrafnin með sitt einstaka hægatöld sem að svona er að ofta fleita honum í svakalega tölur. Kjarnorka, svolítið annar töld stíll á henni. Mm-hmm. Og Tumi. Og svo Tumi sem að hefur svona getur verið góður, frábær og ofsagóður. Og en hérna erum komið Þorvald Árna. Já. Og B-Moll. B-Moll eða Móli. Já. Landslistöldarinn okkar. Hann er nú kannski að fara í svona sterkasta... sterkustu töldkeppni sem að hann fer í bara á sínu ferli þessi hestur núna út í Sviss. Já. En hérna, hann búin að breyta þessum hestur svolítið mikið í vetur. Já, hann var nú búin að gera ágætt þessi hestur og bara raunin verið mjög gott áður en hann búin að vera að bæta stöðut við sig. Þarna sjáum við gríðarlega flotta niðurlæðingar hjá Viðari. Já. Það er eiginlega orðið hans sérgrein. Hann segist alltaf að fá 10 fyrir hraðabröndingar á hann hættir. Já, þarna er Komma og Bjarni. Bjarni.
Hún er að vera farsall keppnis barbæði í BF Lokotelti. Mm-hmm. Og þarna sjáum við BMOL eða MOLA aftur. Mm-hmm. Og þetta er vanda sem keppni svo menn vita. En Tumi var nú, hérna, kemur Tumbröti, hann búin að vera meittur í allan vetur eiginlega. Já. Og svo mætir hann með hann. Já. Og hann byrjaði bara strax að toppa aftur. Já, hann svona búin að, hann hugsa náttúrulega nætti því betur Tuma heldur en konuna, nei, ég segi svona. Já, já. En hann búin að, hann hugsa vel hestin og kom honum aftur á brautina og hérna kom svona rosalega sterkur inn. Og... Já, hérna sigur frá Hólabæki og hans kerur. Já, hann hafði nú bara ekki séð síðan í vetur sem hann var á ísmóti. Já. Og þetta er flottu stóðustur undar Parker frá Hólumum. Mm-hmm. Með rosafallur litinn. Já, og svona mikil típa. Já. En hann mér finnst að vera aðeins styrðari þarna en hann var... Já, svona hann voru hnökrar í honum þarna, sem að, svona vantaði eins og svolítið slípum. Já, en þar sem að, sko, Tumi, hann er þetta ekki besti töltari sem eigum bara ennþá? Já, hann er búinn að eiga alveg einstakan tölt feril og hann voru að fara í engu núna sem hefur bara, ég held valla sé stáður á Íslandi nema þá kannski hjá ég og Lýsjófsinni hérna einhvern tímann den, sko. Já. Að hann var að fara nýju slétta í aðlengum. Hérna við komum yfir, þegar dómarnir gleymdu að gefa merki eða þölurinn þá var að láta ríða allt og margar hringi upp á vinstri. Já. Og hestarnir voru alveg að ringa. Já, það náttúrulega með ólíkindum að láta það koma fyrir eins og Íslandsmóti. Já. Að vera ekki með bara klukku eins og segir til í öllum. Já, bara bjöllu hringingar. Verð ekki að finna... En sjáðu kjarnarskona, það sem hún er alveg að... Hún keyrir það uppi. Já. Þarna komum hennar sérgrein að sjá við hvað er nú skemmtilt við þessa grein, hvaða töltarinnir eru ólíkir. Já, það hérna... Þetta samt og hver eru sinni hátt alveg frábærir. Já, en þarna eins og orðið bara erfitt að klára. Þetta nú mikil reið eins og þú sagðir. Já. Og hestarnir eru, það fyrir að sjá á og þar með fáum við svona... verður reiðmennskan og allt mikið erfiðara, sko. Þetta lyftir hérna við að... Dollunni sinni, sem er búin að vera í glugganum hjá orðum Þorvaldi núna í eitt ár og þeir búið sömu götu. Já, þeir búið hérna lífið hlið Östri Ölfessi. Já, hvert sinn sem að hérna Viðar kemur í kaffi til hans, já. Þá spyr Þorran hvort hann hafi ekki séð örgulega bikarinn í glugganum hjá sér. Já, nú snúa þær því við. Og núna Viðar byrjar að spyrja Þorra hvort hann sé ekki búin að sjá nýja pallinn sem hann er smíðað fyrir bikarinn. Ég hugsa að þeir eru eftir að keppa þennan bikar það sem eftir sko. Já. Þeir verða bara í töltinu. Það eru óvölur ígur en þeir eru miklu vinir. Já, eru miklu vinir. En svakaleg hérna, rimma í sambandi við þetta. Já, miklu keppnismenn. Já. Eins og á að vera. En hérna, núna ætlum við að skoða Rússlandsförin sem að þú stóðst fyrir í raun og veru. Við fórum til Rússlands, segðu okkur aðeins frá því ævintýri. Já. Sko, ég hef verið að starfa töldið í Finnlandi og við erum með þar rekstur Rósabú og það svona þeir þarlendir samstarfsaðilar tókum okkur saman og komust inn á stóra sýningu í Rússlandi í Pétursborg núna 2007 og fórum í fjóra hesta þarna yfir í þessa ævintýra för, þetta var mikið ævintýra að upplifa þetta og sýndum þar fjóra eða fimm daga minni mig, bæði vorum með kennslusýningar á daginn og svo kvöldsýningar svona hefðbundið fyrir okkur hér á Íslandi mm-hmm. en var eftir á móti gríðar vel fagnað þarna þegar við komum hraðinn og flinkheitin í okkar hesti tóku augað þarna Já. Sem áður Ef ekki að hérna lefa fólki að sjá brotur þessu Já, endilega bara Hérna mæti á höllin Já, þarna erum við í höllinni, þarna er Hinrik Sigurðsson með mér þarna fyrir framann og svo kona mín Hugrún og ungstelpa frá Finnlandi, Katie og við sýndum svona hefðbundna breiðfylkingar og það sem að þessu fylgir í hérna þessum sýningum mm-hmm. og þetta var svona startið í því að finna og leita nýju markaði fyrir hérna íslenska hestin Hérna erum við komið hérna hvítvinnslu að segja kampavinn Já, kampavinn, við vildum Þetta gerir rosa lukkur Já, þetta var gríðarlega vinsalt og við vildum hafa þetta svona þetta er hátíðar hesturinn okkar og vildum gera eitthvað meira en bara ríða með bjór þannig að við höfum það kampavín. Já, grand á því. Já, þannig að það tókst mjög vel. Þetta eru konur í algjöra snillinga. Já, þetta eru hérna innfættir, kósakar og sýndu því líka listir á sínum hestum undir og yfir og það var mjög gaman líka að hitta á baksins og fengum að prófa hestana hjá þeim og þeir hjá okkur. Sjáðu, nú að hann hangir undir og þetta eru algjörir Þetta er úr sirkusmenn. Úr stríðinu, þetta forða félaganu, þá var hann settur undir.
Og þarna nú, þetta var nú mesta upplifun held ég sem að ég man eftir, það að horfa á þennan mann leika sína listir. Já, Lorenzo. Lorenzo, já. Þetta algjör kvíslari. Þetta ótrúlegur listamaður. Já. Þetta miklu meir en hestamaður. Já. Að það verður bara að segja stalveg svo er. Sjáðu hérna, sko, sambandi sem að hefur við þessa hesta. Já, þeir, sambandi. Þeir eru fjórir og hann stýrið þeim með bara hljóðum og tveimum pískum. Já. Og þarna sýnir það að pískurinn ekki barefli, heldur stjórntæki. Nákvæmlega, þetta framlíking og það líka gaman að sjá hvernig hann þjálfar og hvernig hann með. Á meðan hann sýna þessa fjóra þá býða einhverju 6-7 hestar frammi. Já. Sem við eftir að koma inn í sýninguna. En hérna hann kominn á íslenska hestin. Já, það var eiginlega svona skemmtilegt að ná því að konan mín stökkaði hann þarna inn í hótelinn og bauði hann á bak. Og hann þarna á honum Marel frá Fetti. Já. Stóðustu sem að hann náði strax sambandi við hann. Já, það bara augljóst að maðurinn náttúrulega frábær jafnvægi þannig að hann var fljótur að En Palli, núna kemur atri sem að við erum ekki lendi í. Þetta flýgur hesturinn á hausinn þær. Já. Þarna var ég dálítið óheppinn. Já. Þetta samt vakti lukku og þú varst hetja heimingeimsins hérna úti í Rússlandi. Já, þarna hefði ég geta bara sest að og verið bara kóngur í mínu ríki eftir þetta. En þetta var óhaft sem að hesturinn steig hérna í hlífuna og vorum að hleypa út við stundum lögðum og stundum hleyftu við. Já. Og þetta bara slapp allt saman vel, bæði ég og hesturinn og en það verður þetta stundum. Er lagi með þig? Það lagi með mig. Og frosin líka? Frosin líka. Þetta var svolítið veltag sem þú fórst í? Já, þetta var svona bara eitt af þessum óvæntu atriðum. Já. Hesturinn bara missi fótanna. Já, við sáum það í svona replayinu að hann misti þessu hægri fæti og vatt alveg heilan kvöldið. Það lagi með þig og það topp lagi. Já, dýralæknir búin að skoða hestinn. Já. Ég læt skoða mig seinna. Já. Það minn áhugefni. Það hérna sem að... Já. Já, það að kíkja á. Já. En ég skoðaði hins vegar hlífarnarhæsturum sem ég var með og ég hefði svona hugmynd það að hann hafi stigið á með aðra tegundar hlífum og hún var svona útvaðinn að það gæti hafa verið málið. Getur verið. Þannig Herru, farðu og vertu núna eins og maður. Nú var ég hetja. Já, þú ert búinn að vera hetja í kvöldins. Ég er með svo sterka hesta. Ég veit að. Þeir eru að sýna þeirra. Nú kemur aftur með þá. Ég vildi bara fá meiri athygli. Ég veit að. Palli, við vorum aðeins grenrið þarna. Já, þetta er svona. En heyrðu, þetta er búið okkur í kvöld og framundan bara bland í poka. Við ætlum að fara sko út allt og vera með gamalt efni, nýtt efni. Þannig að hestaþættirnir í vetur verða aldrei eins. Takk fyrir í kvöld og verið bless. Takk hérlega fyrir mig, Palli. Takk sem leys.